Isi ning dukpik lapen ning kangpik lapen ning jangjepik an ilitum a-Karbi aphan puthot Bihari atum nopak menang chor aklilo. Lasi amek thepik anlo, lasi non ilitum dak thana si do. Labang ke nerlo ahut chor ak aphi ako bang kono na pini ke na chor ke. Ha? Osomar atum ma? Pia? Theo helo ma? Pi apotlo alam chepho ke? Tumi. Adim lo, lapen non, lapen nangtum an sami langka an si pon nangkoklo. Hirni ni si langka an pon bomlo non.